sebagai videografer dan editor. Perkenalkan, nama saya Keisha Brana sebagai pasien. Perkenalkan, nama saya Nurma Lestari, saya berperan sebagai pasien. Perkenalkan, nama saya Radia Rahmawati sebagai perawat. Perkenalkan, nama saya Fuzianti Lestari sebagai perawat. Oke, di sini saya akan menjelaskan persiapan alat yang digunakan. Yang pertama ada jam tangan untuk mengukur pernafasan. Yang kedua ada nirbecken atau biasa kita sebut bengkok untuk tempat alat yang sudah kotor. Yang ketiga ada hand wash atau hand drap yang biasa untuk digunakan cuci tangan di dalam ruangan. Yang keempat ada tray instrumen atau tempat untuk meletakkan alat yang akan kita gunakan. Di sini ada tisu, kapas, dan juga ada sarung tangan bersih. Nah, selanjutnya di sini ada desinfektan, cairan desinfektan, ada kom tertutup atau pot sputum, lalu ada pot sputum untuk dibawa ke lab apabila ada tindakan untuk pemeriksaan laboratorium. Selamat sore. Halo, selamat sore. Perkenalkan, nama saya Suster Fuzianti Lestari. Hari ini saya akan menjaga ruangan ini. Apa betul dengan Ibu Nurmala? Iya benar, Sus. Boleh saya lihat dulu kelasnya ya. Warna kuning. Namanya Nurmala ya. Iya, Ibu, hari ini kita akan ada pengecekan tindakan selanjutnya yaitu pemeriksaan pernafasan. Bagaimana keadaan Ibu sekarang? sudah mendingan, Sus, cuman masih lemas. Masih lemas. Oke, hari ini kita akan melakukan tindakan pengecekan pernafasan agar kita tahu bagaimana perkembangan pernafasan Ibu ya. Berarti Ibu bersedia dong kalau kita pemeriksaan pernafasan ya? Bersedia, Sus. Kalau gitu saya untuk mengambil alatnya terlebih dahulu ya Bu ya. Baik. Boleh ditunggu sebentar ya. Baik. Halo. Sus. Ini kita pemeriksaan pernafasan ya Bu ya. Baik, Sus. Apakah hari ini masih terasa sesak sekali Bu seperti sebelumnya? Sekarang sih sudah lebih mendingan, Sus. Sudah agak mendingan ya? Iya. Sebelumnya sesak banget. Iya, Sus. Sebelumnya punya riwayat nggak Bu kayak asma atau yang lainnya? Ada sih, Sus. Oh, tapi udah sembuh ya? Iya, sudah. Bisa nggak di-cut? Baik, kalau misalnya kita pemeriksaan pernafasan, Ibu relax aja ya. Mari sekarang saya mau pengecekan nadi Ibu dulu terlebih dahulu. Boleh saya pijat tangannya? Ini tangan ini di sebelah sini ya. Di letak saya tangannya sebelah sini ya. Ibu lepaskan seperti ini. Oke. Bisa santai ya. Gimana Bu nafsu makannya hari ini? Lebih mendingan, Sus. Sudah selesai ya untuk pemeriksaan pernafasannya. Jadi sudah tahu bahwa pernafasan sekolah sudah selesai dilakukan. Jangan lupa untuk menaruh sensor di dalam bengkok. Lalu perawat mensterilkan tangannya dengan cuci tangan. Lalu setelah itu perawat mencatat.
menjelaskan ke pasien. Ibu, untuk pernapasannya normal ya, 22 kali per menit. Ya, jadi kalau untuk masalah pernapasan tidak ada masalah. Dan untuk selanjutnya kalau ada apa-apa ibu bisa pencet bel aja. Nanti bisa saya atau teman yang lainnya untuk datang ya. Baik, terima kasih kalau begitu ya Bu. Selamat sore, cepat kuliah. Permisi, selamat sore Ibu. Selamat sore Bu. Perkenalkan, saya perawat Nadia yang jaga ruangan ini dari pukul 2 sampai 9 malam. Ibu namanya siapa? Namanya Keisha Sulus. Ya Ibu Keisha, gimana keadaannya hari ini Bu? Saya rada sesak ya sus ya, sama untuk mengeluarkan darah mungkin rada susah. Baik Ibu, karena Ibu udah punya sulit keluar, saya akan bantu untuk batuk efektif ya Bu, agar mempermudah jalan keluar darahnya. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sus. Baik Ibu, sebelumnya saya izin untuk mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Sebelum mulai tindakan, kita cuci tangan terlebih dahulu. Sebelum kita melakukan tindakan, kita cuci tangan terlebih dahulu. Kemudian kita pakai handscoon. Bisa dipasang. Permisi Bu, saya akan mulai tindakannya Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sus. Sebelumnya Ibu boleh minta tolong maskernya dilepas dulu Bu. Kami bantu ya. Ibu saya tinggiin tempat tidurnya dia Bu. Ya. Ini saya pasang alasnya dulu. Ibu boleh pegang? Iya. Pertama, Ibu mulai ya Bu. Ibu tarik nafas dalam, ditahan 3 detik. Setelah itu dikeluarkan pelan-pelan melalui mulut ya Bu. Iya. Ibu mulai Bu. Iya. Nafas, tahan 3 detik, keluarkan pelan-pelan. Lagi Bu. Keluarkan pelan-pelan. Ya, sekali lagi, tapi nanti pas nafasnya dibuang itu reda, terus Ibu batukin ya Bu, tarik nafas sekali lagi ya Bu, tapi nanti pas Ibu keluarin nafasnya itu Ibu langsung batukin ya Bu, terus dalamnya nanti Ibu keluarin di sini. Bisa kita mulai? Tarik nafas, keluarin pelan-pelan, batukin Bu. Ibu kita ulang sekali lagi ya Bu, biar dahatnya lebih bersih. Iya sus. Tarik nafas, ambil detik, keluarin pelan-pelan, terus batukin Bu. Ini Bu, udah gimana? Rasanya Bu udah keluar semua? Udah kondisi. Ibu mau dibantu lapin atau lap sendiri Bu? Boleh dong, ada ya sus. Maaf ya Bu ya. Ibu saya ambil ya Bu.
Bisa kita lepas. Setelah melakukan tindakan, kita cuci tangan terlebih dulu. Ibu gimana perasaannya setelah dilakukan tindakan? Darah lega ya sus ya. Ya, alhamdulillah. Baik Ibu, tadi setelah kita lakukan tindakan, hasilnya sekutu Ibu berwarna hijau pekat ya Bu ya. Sebaiknya Ibu menghindari makanan yang manis-manis dan yang berminyak. Ibu berbanyak konsumsi air putih, ya. Terus sebaiknya Ibu selalu pakai masker ya Bu, agar menghindari pencemaran virus. Silakan Ibu, maskernya bisa dipakai. Bagus. Sudah ya sus. Ya. Ibu posisi tempat tidurnya mau seperti ini aja atau Ibu posisi tidurnya mau seperti ini aja atau gimana? Tidak sus. Ya, dan nanti kalau Ibu posisinya berubah atau ada keluhan lain, Ibu bisa pindah tidurnya ya Bu ya. Ya betul. Kalau gitu saya permisi ya Bu ya. Terima kasih.